Yn, y, ac yr. You already know, in this pattern, we need the linking word yn between the future tense forms and the verb. For example, bydd e'n gweithio. Fydd hi'n cwrdd â'r cwsmeriaid? Fydd hi ddim yn coginio yn y gwesty dros y penwythnos. Yn converts to an apostrophe n, after a vowel. This yn triggers a soft mutation in adjectives or describing words and nouns, but never in verbs or actions. Edrychwch a dywedwch ar fy ôl i. Bydd hi'n feddyg da. Bydd e'n brysur iawn prynhawn 'ma. Bydd Catrin yn gweithio yn y bwyty fory. Bydd Jack yn dechrau gwaith am 8 o'r gloch. Bydd is used with singular and plural nouns. Enghraifft, bydd nyrs yn yr ysbyty. Bydd nyrsys yn yr ysbyty. Fydd athrawes yn yr ysgol. Fydd athrawon yn yr ysgol. Fydd dim bwrdd yn y swyddfa. Fydd dim byrddau yn y swyddfa. As you know, and are used with definite nouns, and the same is true with the future tense. Edrychwch. Bydd y pennaeth yn y swyddfa. The head will be in the office. Fydd yr ystafell reoli'n rhydd? Will the control room be free? Fydd y staff ddim yn y pencadlys. The staff won't be in the headquarters. Is placed before a consonant, while is placed before a vowel. We don't need to include or with indefinite nouns. For example, bydd derbynydd yn ateb y ffôn. A receptionist will answer the phone. Fydd caffi ar agor am 8 o'r gloch? Will a cafe be open at 8 o'clock? Fydd dim siop ar agor. A shop won't be open. Remember, we don't place yn in front of ddim or eisiau. For example, fyddi di ddim eisiau gweithio dros ben oriau. You won't want to work overtime.
Da iawn chi. Mae hi'n amser ymarfer nawr. Pob lwc!